Fundarstjóri, formaður sjálfstæðarflokksins sem ég er að leita að, blessaður, landsfundafulltrúar og kæru vinir. Það eru auðvitað einhver líkt að vera á landsfundi sjálfstæðarflokksins. Ég var endur að hugsa það þegar ég var hinn í gær og var að hlusta á framúrskarandi ræðu formannsins sem ávarpaði auðvitað allt sem máli skiptir, sem er árangurinn sem viðum náð, framtíðin, unga fólkið, jafnrétti og það sem að skiptir svo miklu máli fyrir okkur öll. Þá var ég að hugsa hvað ég var í þakklát, innilega þakklát, fyrir að hafa valið mér stað hér, fyrir að hafa ákveðið að fylgja hugsjónum sjálfstæðastefnar. Það er ekkert alveg sjálfgefið að ung kona úr kratabænum Hafnarfirði sem að las stjórnmálafræði hjá hlutlausu prófessorunum í félagsvísindadeild Háskóla Íslands og sem ætlaði sér aldrei að vera neitt annað en ópólitískur fræðimaður þegar hún yrði stór. Það var ekki sjálfgefið að hún myndi velja sér stað hér. Ég reyndar kannski sérstaklega þakklátt fyrir það vegna þess að ég hef verið brjálæðislega pólitísk allt frá því ég man eftir mér. Ég þakklátt fyrir það hafi ekki endað á hinum enda stjórnmálana. Því reynið að ímynda ykkur, kæru vinir, hvar ég væri þá núna. Ég var á Selfossi á landsfundi Vinstri grænna sem að sjálfsagt er bæði sjálfbær og lífrænn. En sunnlendingarnir sem að mér skilst að hafi staðið sér best í veisluhöldunum í gærkvöldi sögðu mér ástæðan fyrir því að þeir væru svona fjölmennir væri mitt vegna þess að Vinstri grænir væri í bænum. Þannig að ég er þakklátt fyrir að vera hér og þakklátt forsjóninni fyrir að hafa leitt mig inn mitt hingað. Það eru nefnilega ótrúlega forréttindi, einstök forréttindi og ég byði ykkur að muna það í hvert skipti sem þið vaknaði á morgnar og hvert skipti sem þið lokið augunum á kvöldin og þakki fyrir alltaf góða sem er í lífin ykkar. Ekki gleyma sjálfstæðaflokknum. Hafið hann með. Og það eru ótrúlega forréttindi að fá að taka þátt í fundi eins og þessum, móta framtíðina, móta samtíðina og hafa áhrif og fá tækifæri til að gera það einmitt með ykkur. Ykkur sem komið svo ótrúlega víða að og hafið svo ólíkar ástæður fyrir því að eyða þessari helgi, fjarri fjölskyldu og öðrum verkefnum til þess að gera sjálfstæðisflokknum og samfélaginu ykkar gagn. Og það er alveg sama, kæru vinir, hvort við erum ung, miðaldra, eins og ég er orðin, eða eilítið eldri, hvort við erum konur eða karlar, alþingismenn úr Reykjavík, kennarar úr Bolungavík, sjómenn úr Grindavík, hjúkurnafræðingar frá Akureyri, bændur úr Fljótshlíðinni, listamenn frá Akranesi, nú eða játsmiður eins og pabbi minn úr Hafnarfirðinum, sem alltaf kýs flokkinn en hefur ekki ennþá komið mér á landsfund, það er eitthvað sem ég þarf að tryggja. Allt þetta ólíka fólk á eitt sameiginlegt. Við eigum það sameiginlegt að vilja gera gagn, að spyrja hvað get ég gert fyrir samfélagið, frekar en hvað getur samfélagið gert fyrir mig. Og ég er ótrúlega stolt af því að vera hluti af þessu einvala liði. Og það var aldrei skipt mig í sjálfu sér neinu máli hvort að ég hef verið hér á þessu fundi sem almennur starfsmaður, sem ég var mjög lengi, sem aðstoðar framkvæmdastjóri flokksins, sem fulltrúi ungra sjálfstæðismanna, sem fulltrúi sjálfstæðra kvenna, sem borgar fulltrúi, borgar stjóri, ráðherra eða varaformaður. Það hefur einfaldlega ekki skipt nokkur máli. Ég hef alltaf upplifað mig sem hluta af þeirri liðsheild sem þessi fundur og flokkur er. Og það hefur heldur ekki skipt neinu máli hvar ég hef annars verið stödd í mínu lífi. Því saga margra minna merkustu daga er fyrir löngu orðin undarlega og eilítið spaugilega samofin sögu þessa flokks. Á þessum fundi, í þessum sal, hélt ég til dæmis bæði upp á 30 ára afmæli mitt og 35 ára afmæli mitt. Ég grét niðurstöður borgarstjórnarkosninga, viðurkenni það hér, sama dag og ég þakkaði fyrir að hafa verið gift manninu mínum í mörg, mörg góð ár. Ég fætti síðan eldri dóttur okkar, löngu, löngu fyrir settan tíma, en passaði með að sjálfsögða á því að gera það á afmælisdegi flokksins, merkisdaginn 25. maí. Og í framhald af því tók ég við endalausum bröndurum frá ykkur og fleirum að ég hefði nú geta tímasett fæðingu yngri dóttur okkar betur
og tryggt það, hún fættist árið 2004 og gárungunum fannst að ég hefði geta tryggt það að hún hefði fæðist á afmælisdegi þáverandi formanns, Davíðs Oddssonar forsætisráðherra. En það hafðist ekki, hún fættist samt á góðum degi. En það einmitt kæru vinir á þessum landsfundi sem við ræðum hugmyndir, við ræðum leiðir og við ræðum lausnir. Hér tekin afstaða til stærstu málanna og hér sameinast stefnu sem við teljum að gagnist landi og þjóð. Það nefnilega þessu, nákvæmlega þessu, sem tilgangur og töfrar þessa góða fundar birtast. Árangurinn svo ástæða þess að við fyllum þennan stóra sal ár eftir ár. Á síðasta landsfundi, kæru vinir, fór ég yfir það sem ég taldi að sá fundur yrði. Það sem sá fundur yrði að skila til fólksins í landinu. Og orðrétt sagði ég, aðalatriðið alveg skýrt að forgangsraða í þágu heimilanna. Það gerum við, í fyrsta lagi, með því að hætta endalausum skattahækkunum en hefja þess í stað skattalækkanir. Í öðru lagi, með því að horfast í augu við þá staðreynd að skuldastaða heimilanna ekki viðunandi og of margar fjölskyldur geta ekki meira. Í þriðja lagi, með því að sækja fram á öllum sviðum atvinnulífs með afnámi gjaldeyrishafta, einkaframtaki, nýsköpun og því að draga úr ríkisafskiptum og miðstýringu. Kæru landsfundarfulltrúar, líkt og mörg ykkar þekkja, sögum kannski allt og vel, þyki ég nú fremur bjartsýn, hraðgeng og óþólinmóð kona. Ég hefði eins og var aldrei trúa því að þegar ekki væri lengra liðið en 2.5 ár, 27 mánuðir eða aðeins rúmlega 900 dagar, yrðum við hér aftur saman komin og gætum þá sagt að við varum búin að efna flest þetta og gott betur. En það staðan, þetta tókst og undir styrkri forustu okkar góða formans og fjármálaráðherra tókst þetta og ég legg til að við gefum honum gott klapp. Það hefur nefnilega verið unnið makalaust, merkilegt og ótrúlega gott starf í grunnstoðum samfélagsins, efnahagslífsins og þess sem að þar skiptir okkur mestu máli. En það samt, ágætu landsfundarfulltrúar, svo stutt síðan hugmyndir okkar betra samfélag voru í besta falli fjarlægur draumur dugmikillar þjóðar. Þjóðar sem allt of lengi hafði búið við þá martröð sem úrræðalaus, úríll og örmagna vinstri stjórn bauð upp á. En okkur tókst að snúa heldur vonlítilli vörn Íslands í stórsókn. Í stórsókn fullri af spennandi tækifærum og fyrirheitum fyrir framtíðin og fólkið okkar. Að vera í liðinu sem spilar þessa sókn fyrir Ísland einstakt og það eftirsóknarvert. En það líka hægt að spila margar aðrar stöður en vera í forystu í slíku sóknarliði. Því það skiptir máli og það skiptir öllu máli að vera í liðinu. Tilheyra hópnum, tilheyra heildinni. Missa aldrei sjónar á markmiðinu, hugsjónunum og tækifærunum til að ná árangri fyrir fólkið í landinu. Sama í hvaða stöðum aður Og í því samhengi, kæru vinir, skipta vonir og væntingar einstakra forustumanna afar litlu. En pólitísk vonbrigði þeirra og tilfinning fyrir því að hafa verið órétti beittir skiptir enn minna máli og engu máli í sögulegu samhengi okkar hugsjóna og hugmynda. Slík uppgjör verða einfaldlega að bíða minningarbókar, nú eða minningarmyndar á efri árum, en minni mig þá á það kæru vinir að titlarnir Ár drekans frá hruni og heim og síðasta orustan hafa allir nú þegar verið notaðir. En kæru vinir, líktu ég skýrði ykkur frá í bréfi í byrjun þessa mánar, tók ég ákvörðunum að gefa ekki kost á mér til forustaembætta á þessum landsfundi. Sú ákvörðun var hvorki einföld né auðveld. Eins og þið munið þá tók ég við varaformennsku á síðasta fundi eftir mikla hvatningu og stuðning frá ykkur. Ég sagði ykkur þá að það framboð væri mitt svar, mitt pólitíska, mitt persónulega svar við spurningunni hvað get ég gert. Og vegna þess að ég tel mig enn, geta gert ýmislegt í baráttunni fyrir auknu frelsi og fleiri tækifærum,
hlustaði ég á rök svo margrikkar að ég stæði enn fyrir nákvæmlega sömu hugsjónir. Að hugmyndir mínar, sem ég fer nú reyndar að verða fremur vonlítilum, skal viðurkenna það, en ég mun ekki ég samt gefast upp á því, að hugmyndir mínar betri stjórnmál ættu síst minna erindi nú en áður. Að ákveðin breytt í forustu flokksins væri mikilvæg og að konur mættu ekki enn og aftur hörfa þegar á móti blési. Og allt þetta, kæru vinir, er rétt. En allt þetta er líka rétt svo marga aðra öfluga einstaklinga í okkar góða flokki. Og stundum það svo, kæru vinir, að kaldir vindar hafa blásið svo lengi að jafnvel þær sem þykja ekstra harðgerar hægri konur og eru jafnvel kallaðar ísdrottningar þegar þannig liggur á mönnum, velja að stíga til hliðar. Svo ákvörðun mín nú hefur ekkert, nákvæmlega ekkert að gera með óbilandi trú mína á hugsjónum sjálfstæðarflokksins. Hún hefur heldur ekkert að gera með þá miklu ástríðu sem ég hef fyrir verkefnunum framundan og hún hefur heldur ekkert að gera með pólitísk áform mín til lengri eða skemmri tíma. Ég fyrsti þingmaður Reykvíkinga, ég verð áfram í forystusveit sjálfstæðarflokksins, mér finnst ég vera í draumastarfinu og það eru engar dramatískar breytingar í undirbúningi á því í bráð. Ég vona innilega að þetta hryggja ekki suma skýrendur, sérfræðinga eða jafnvel sjáendur í málefnum sjálfstæðarflokksins, sem þegar hafa ráðstafað mér í flest embætti hér heima og jafnvel í fjarlægum löndum og gert í skóna jafnvel sá ég einu tímariti nýlega að ég væri á leið í ritstjórastól hjá Morgunblaðinu. Það glemdist reyndar að telja það starf upp í annars ansi upplýsandi fréttaskýringu þess ágæta blaðs nú í aðdraganda þessa fundar en trúið mér, ég í stjórnmálum, ætla að starfa þar áfram og verða á þeim vettvangi áfram. En bara til þess að tryggja þessu verður nú ekki snúið eitthvað á kvolfa þá fælst auðvitað ekki í þinn skuldbinding til eilífðar. En ég sit á þingi og nýt þess mjög og vona ég hafi umboð til þess að gera það áfram. En svo ákvörðu mín að gefa ekki kosta mér til varaformanns hafði hins vegar allt að gera með það að þegar það blasti við að það stemdi í kosningar þetta embætti, þá fann ég það svo sterkt og var svo viss í minni sök og svo ákveðin í því fyrir hönd mín og minnar fjölskyldu og þeirra sem að vænst þykir mig að ég kærði mig ekki frekari slagi að þessu sinni. Það ger ég bæði mín vegna og ykkar vegna, flokksins míns vegna. Ég vildi sem sagt ekki að athygli þessa fundar og orka færu í mál sem að eiga að vera löngu uppgerð og löngu frá. Og þar sem ég í grunninn mjög hlynnt því og hef talað eindregið fyrir því að flokksfólk fái alltaf val forustu þegar vilji þeirra stendur til þess og ég reyndar þeirra skoðunar að allir sjálfstæðismenni að hafa það val, að þegar vilji þeirra standi til þess þá eigi menn að hafa slíkt val, en ég vildi í engu að mín persóna að þessu sinni hindraði einhvert slíkt val. Ég þess vegna á auðvitað innilega þakklátt þeim fjölmörgu sem hvöttu mig til að taka aðra ákvörðin, en ég ekki síður þakklátt þeim sem hafa ákveðið að skilja ákvörðin mína og virðana. Kæru landsfundarfulltrúar, á síðasta landsfundi vorum við öll sammála að finna hugsjónum okkar stað við borð nýrrar ríkisstjórnar. Líkt og ég hef áður rakið hefur það skilað árangri fyrir fólkið í landinu. Lífsbarátta venjulegra fjölskyldna aðeins léttari. Kaupmáttur hefur aukist. Atvinnuleysi minna. Skuldir almennings vegna húsnæðisskulda hafa minnkað. Og almenn hagsæld og trú á framhaldið hefur aukist. Við getum verið stolt af því og eigum að byggja stoðir okkar og stöðu á einmitt þessum árangri og áhrifum hans. En kæru landsfundarfulltrúar, sjálfstæðisflokkurinn þarf fleiri styrkar stoðir en árangur þessara ára til að eiga traustan stuðning þjóðarinnar í framtíðinni. Það nefnilega svo, og nú talar stjórnmálafræðingurinn ekki síður en stjórnmálamaðurinn, í kostningum kýs fólk ekki aðeins af þakklæti eða vanþakklæti fyrir það sem var
eða það sem heldur einnig af væntingum og vonum það sem verður eða getur orðið. Og það þar, kæru vinir, sem við verðum að gera betur. Hugsjónir sjálfstæðisflokksins hafa nefnilega sjaldan eða aldrei. Gleymum því ekki, hugsjónir sjálfstæðisflokksins hafa sjaldan eða aldrei. Átt jafnmikinn erindi og nákvæmlega núna. Frelsi, jafnrétti, fjölbreytni, val, lágir skattar og forgangsröðun í þágu fólks á kostnað kerfis. Eins og kemur fram í yfirskrift þessa landsfundar, forsenda framfara. En það ekki nóg, kæru landsfundafulltrúar, að eiga þessar hugsjónir. Það þarf stöðugt að standa vörð þessi grunngildi, berjast fyrir þeim, vernda þau og auka. Það okkar hlutverk. Það okkar tilgangur og það okkar markmið. En það getur, eins og við þekkjum öll, þurft hugrekki til að taka slægin fyrir okkar hugsjónir. Og baráttan fyrir þeim getur leitt til þess að það sem var eða það sem víkur fyrir því sem á að vera eða getur orðið. En það þarf alls ekki að vera slæmt. Það getur meiri sér verið mjög gott. Vegna þess að sjálfstæðisflokkurinn, kæru vinir, þarf meira frjálslyndi og minni íhaldsemi. Með því ég ekki að hvetja til þess að við stöndum ekki vörð það sem vel hefur verið gert eða það sem mikilvægt Og með því ég alls ekki að segja að við eigum ekki að standa dyggan vörð hagsmuni þeirra sem eldri eru. Þeirra sem við stöndum í svo mikilli þakkarskuld við og þeirra sem ættu helst af öllum ekki að þurfa að hafa nokkrar áhyggjur á morgundeginum. Öðru nær, en ég að halda því fram að við eigum að virða fortíðina vinna úr verkefnum nútíðar en fagna framtíðinni. Taka á móti framtíðinni og fagna henni. Segjum þess vegna unga fólkin okkar að við treystum vonum þeirra. Við treystum væntingum þeirra og við treystum vali þeirra og við treystum draumum þeirra. Á þessum fundi til dæmis eru núna samankomin mjög stór hópur af ungu fólki sem hefur vakið mikla athygli í störfum fundarins fyrir einbeittan áhuga og vilja til þess að gera vel. Þetta ungar konur og þetta ungir karlar sem telja sig eiga samleið með flokknum okkar, sem telja sig eiga samleið með grundvallar sjónarmiðum flokksins. Ég segi hér við þennan fund að ég til hugmyndir þeirra mjög áhugaverðar, ég til mikilvægt að þær fái gott brautargengi á þessum fundi, en þeir eru flestar þeirra gott dæmi mikilvægi aukins frelsis og minni íhaldsemi í samfélaginu. Á þessum fundi líka samankomin stór hópur kvenna á öllum aldri sem trúa því að sjálfstæðisflokknum sé alvara og hann meini það sem hann segi þegar hann tali jafnrétti kynjana. Að hann trúir raunverulega á það að einstaklingsfrelsi sé jafnrétti í reynd. Þessar konur, fulltrúa landssambands sjálfstæðiskvenna, hafa ásamt miðstjórn flokksins sameinast tillögur sem hafa það markmiði að auka hlut þeirra í öllu starfi flokksins. Ég legg líka til að við tryggjum að allur þeirra góði undirbúningur fyrir þennan fund skili sér. Og ég legg til að sjálfstæðisflokkurinn tali eins og formaður sjálfstæðisflokksins talaði jafnréttismál í gær sem var með þeim hætti að sú sem að hér hefur staðið ansu oft upp og tali sem þurfa að halda langar heita ræður jafnréttismál segir bara kærar þakkir og þar verðum við ekki að bæta neinu við. Það nefnilega svo, kæru landsfundar, fulltrúar, að ef flokkurinn okkar hlustar ekki á þessa raddir núna, þá því miður hætta á því að næstu landsfundir, og nú ætla ég að reyna að orða þetta kurteislega, það hætta á því að næstu landsfundir verði aðalega sóttir af fremur einsleitum hópi, annars kynsins, þar sem umræðan jafnrétti og frelsi því í engu samræmi við þá framtíð sem við öll, óskum flokknum og þessum frábæra viðburði og þessum frábæru lýðræðisamkundu sem landsfundurinn okkar Það okkar hlutverk að leyfa grunngildunum okkar að laga sig að nýjum tímum. Leyfa þeim að anda í takt við samfélagi sem við lifum í og útskýra fyrir komandi kynslóðum hvernig við sjáum Ísland framtíðarnar. Það okkar hlutverk
að útskýra að sjálfstæðisflokkurinn vilji ekki aðeins standa dyggan vörðum hefðbundna grunnatvinnuvegi þjóðarinnar, heldur hverju því framtaki sem einstaklingurinn sjálfur, velur að gera að framfærslu sinni og sinna. Hvetjum fólk og fyrirtæki til dáða, hvort sem þau starfa í sjávarútvegi, iðnaði, afþreyingu, upplýsingatækni, menningu eða hinu nýja deilihagkerfi sem ég tel reyndar að sé einn stærsta frelsisbylting sem Ísland hefur séð og samfélagið allt, alþjóðasamfélagið allt hefur séð í langan tíma. Útskýrum líka góðu vinir að sjálfstæðarflokkurinn vill ekki aðeins standa vörðum hag þeirra sem geta nýtt sér frelsið og axla þá ábyrgð sem því fylgir. Heldur hvernig frelsið nýtist öllum og tryggir undirstöðurnar sem við viljum hafa í svo góðu lagi þegar samhjálpar þörf. Útskýrum að sjálfstæðarflokkurinn vill lága skatta sem við eigum nú þegar að lækka enn frekar, ekki sérstaklega til að vernda hag þeirra sem eiga mikið, heldur til þess að tryggja að sem flest okkar geti notið ávaxtana af erfiði sínu og ráðstafað afkomu sinni með þeim hætti sem best nýtist þeim og fjölskyldum þeirra. Útskýrum að sjálfstæðarflokkurinn vill að fólk hafi val um fjölbreytta þjónustu og þá sérstaklega þegar kemur að menntun og heilbrigðisþjónustu. Ekki vegna þess að allur opinber rekstur sér slæmur, heldur vegna þess að þarfir fólks eru misjafnar og til að mæta því þarf fleiri lausnir, fleiri leiðir en ríkisvaldið eitt getur mætt. Útskýrum einnig að sjálfstæðisflokkurinn hefur enga sérstaka skoðun á því hvaða fjölskylduform, trúarbrögð eða félagsleg staða hentar hverjum og einum. Hann vill búa ólíku fólki sömu tækifæri, öryggi og góðar aðstæður til að velja sér lífi sínu farveg. Og útskýrum, kæru vinir, að sjálfstæðisflokkurinn er ekki, á ekki og má aldrei verða flokkur fárra. Hann er fjöldahreyfing, fólks, sem á sig sameiginlegan draum að frelsið sé yndislegt. Ekki endilega til þess að gera hvað sem ég vil, heldur til þess að njóta þess af ábyrgð fyrir einstaklingin sjálfan, fjölskyldu hans og samfélagið allt. Kæru landsfundafulltrúar, undanfarin ár hefur sjálfstæðarflokkurinn nýtt tíman vel við stjórn landsins. Það skiptir mestu, enda árangur fyrir almenning ofar öllu í okkar starfi. Til þess erum við hér. En til þess að við getum haldið áfram að ná árangri fyrir fólki í landinu, þurfum við að njóta góðs og betri stuðnings. Og til þess að það geti gerst, þarf engar töfralausnir. Það þarf heldur ekki endalausar viðhorfskannanir eða mælingar á því hvernig almenningurinn fyrir utan þetta hús hér hugsar eða velur lífisinnu farveg. Það þarf engar sérstakar mælingar á því. Lausnin á þessari stöðu kæru vinir er nefnilega miklu einfaldari en svo. Hún felst í sannfæringu okkar sjálfra. Hún felst í sannfæringu okkar sem hér sitjum. Þar er lausnin að þeirri stöðu sem við stöndum frammi fyrir sem er að efla trú og traust á sjálfstæðarflokkin og auka fylgi við hans hugmyndir. Það felst í sannfæringu okkar sjálfra. Notum þess vegna næstu árin til þess. Notum næstu árin líka til þess að huga því hvernig við getum gert betur, hvernig við getum nýtt frelsið betur, hvernig við getum aukið frelsi. Og notum það og sinnum því verkefni hvar sem við komum í við. Og höfum, kæru vinir, hugrekki til að breyta. Höfum hugrekki til að breyta og bæta allt. Sem í opinberum rekstri þjónar ekki lengur hagsmunum almennings. Og trúið mér, það er margt. Höfum hugrekki til að takast á við það. Höfum hugrekki til að ögra því sem var og því sem er og við teljum eiga að vera eða geti orðið betra. Og en höfum líka hugrekki, kæru vinir, til að breyta því sem þarf að breyta í okkar starfi. Í okkar starfsháttum. Meðal annars með því að tryggja öllum félögum í flokknum atkvæðisrétt þegar kemur að kjöri á forystu, með því að opna starf flokksins meira,
með því að tryggja aukna aðkoma málefnastarfans, með því að tryggja það að það séu eins margar dyr inn í sjálfstæðarflokkin eins og hugsa getur. Við viljum þannig flokk. Við erum þannig flokkur. Við trúum og treystum fólki, opnum hann upp á gátt. Óttumst það ekki. En fyrst og fremst, kæru vinir, höfum hugrekki til að tala fyrir hugsjónum okkar. Það komið tími til að sjálfstæðarflokkurinn rétt aðeins úr sér og taki slægin fyrir það sem við trúum á og fyrir allt það góða sem við vitum að hugmyndir okkar og hugsjónir geta gert fyrir landið. Tökum slægin fyrir það. Höfum hugrekki til að hlusta á raddir nýrrar kynslóðar. Höfum hugrekki til að breyta stjórnmálaflokki þannig að hann mæti jafnt ólíkum þörfum og ólíkum viðþorum og ólíkum áherslum karla og kvenna. Höfum hugrekki til að breyta stjórnmálunum þannig að þau séu jafn opin öllum sem hafa áhuga á þeim. Höfum hugrekki til að fara upp úr þeim hjólförum sem stjórnmálun hafa verið í allt of lengi. Og höfum hugrekki til þess að segja því ástandi sem ríkir í stjórnmálum í dag, sem eru þetta í algjöru upplausnar ástandi og orku, tíma og peningunum ykkar og skattgreðanda varið í það að rífast og skeggræða hluti sem skipta engu máli. Það kosið á 4 ára fresti, tökum stóra slægin þá en vinnum síðan fyrir almenning. Sjálfstæðarflokkurinn þannig flokkur. Og höfum þess vegna hugrekki til að berjast fyrir því sem rétt, berjast fyrir því sem satt. Höfum hugrekki til að tryggja að hugsjónir flokksins okkar verði leiðarljós í átta betri tímum fyrir land og þjóð. En kæru vinir, þar sem þetta er í síðasta sinn sem ég stend í þessum ræðustól, að minnsta kosti sem varaformaður, að minnsta kosti í bili, þá vil ég þakka innilega fyrir mig. Það hafa verið algjör forréttindi að fá að eiga vinátt ykkar, stuðning og gott samstarf og ég met það mikils og innilega þakklátt og ég vil að flokksmenn viti af því. Ég innilega þakklátt fyrir endalausar kveðjur, endalausar vinátt og endalausum stuðning. Og það gott að koma aftur til starfa í flokki sem tekur þannig á móti sínu forystufólki. Og ég vil þakka fyrir það. En ég vil að lokum nota þetta tækifæri hér til þess að þakka sérstaklega vini mínum, Bjarna Benediktssyni, formanni Sjálfstæðarflokksins, fyrir alveg einstakt samstarf. Hann sagði í upphafi við mig þegar við hófum okkar samstarf að hann var í sannfærður að við yrðum afbragðs teymi eins og hann orðaði það. Fyrsta flokks samherjar og teymið sem að Sjálfstæðarflokkurinn þyrfti á að halda þá. Það var aldrei borið nokkur einasta skugga á okkar samstarf og trúið mér, við Bjarni höfum þekkst lengi og verið vinir lengi, en það var oft blásið aðeins á milli okkar og það er eðlilegt og gott í stjórnmálum, en þeim mun meiri kærleikar hafa einnig verið á milli okkar. Þannig ég innilega þakklátt fyrir það, Bjarni, óska þér og þeim sem hér tekur við mínu embætti velfarnaðar í starfi og innilegar þakkir fyrir mig. Takk, kæru vinir, nú þetta í annað skipti sem staðið upp fyrir mig á fundinum og ég ætla að fara úr púltinu áður en ég fer að skæla, það fer mér svo skollítla. En kæra þakki fyrir mig.